Hiiumaal Soonlepas asub meil selline vahva innovaatilise hoone prototüüp, mille põhiolemus seisneb selles, et tema katus on tehtud päikesepaneelidest, mis omakorda moodustab energiatootmise üksuse. Kui tavapäraselt on selliste üksuste maa-ala kasutamata, siis antud juhul me saame seda maad ära kasutades ruumi, mida saab kasutada paljudel otstarvetel, alates laohoonest kuni majutuseni näiteks. Ja siin samas Hiiumaal on ka plaanis neid tootma hakata. Ta sobib hästi looduslikku keskkonda, kuna ta on tehases eelvalmistatud ning koha peal ei tekitata loodusesse mingisuguseid jäätmeid. Ja ühtlasi on ka ära kasutatud lisaks energiatootmisele selle katusest tuleneb vihmavesi, mida saab kasutada halli veesüsteemi loomiseks.